yarabinsabye kandi nanje kuko ashujya mugabo ndamwemera urumva reka nshimire Saido kubona yaduhuje muri irya joro urumva kandi nawe nyene yarasanzwe azinye nawe ati okay nasanzwe twahuye na legend kandi ikintu nashimye nuko atishira hejuru nuko ameze donc sinzi ibyo bavuganye n'abantu yo aca nsaba yuko tukorana nanjye nzoca profitiramo nanjye ndamusabe featuring ni win-win sinkanuze uza ngaha nuze ngo ce ndamubwira dukorane Pascal ntuze nta atari vibe wanje ntibishoboka urumva qu'est-ce qui te dit ko ndirimbo je na Chameleone dufise turi kumwe urumva yuko ari ibintu twihenda c'est pas ngo kwa kundi okay hari abandi basaba featuring ukwabo muri systeme zabo nanje hari ukuntu nsaba nuze je sinshobora kuja nkubita pfukamye ngo nereka abantu bose shaka featuring no muntu yo kuraba akavuga ati naguma nkurikirana c'est quoi ça Big Fizzo jereka ndagushimire ariko ugenda unyishuye oya gusa canke ego nuze hamwe Brarudi yamuhamagara Fizzo yogenda oya canke ego bivanye n'amahera impaye oya bivanye n'amahera impaye ego bivanye n'amahera impaye oya bivanye n'amahera impaye Yes, niteka ridasanzwe murabona ko turi kuri Indundi TV ariko kandi twishikiye mu kibanza hari hateguwe conference ngo byabe byasivye mugabo byabaye nawe nyene wabonye yuko yashoboye no kuvuga byinshi kuvyerekaranye ukungene byatumye ngo bisiba ngo kubera iki ngo mutabivuga ngo bimeze neza mukabivuga bimeze nabi ndiko ndakubeshera oya nivyo nivyo ko uravye yaje mastati kununa yanditse kununa kariya kantu gaca karabakoma bose baciye bashinga amatwi baja ku mastati afite byagize inguvu kurusha afishe nari nakoze umva c'est qui est dommage urumva bashigikira bibi gusa ntibashigikira byiza sindi biragoye kugira je ndiko mbona yuko biracatugoye cyane kugira entertainment yacu ije imbere mugiye bashigikira amafuti gusa badashigikira ibyiza by'umuntu abariko arakora ego ni Big Fizzo yagarutse benshi bibaza ati mbega ibura yabagiye gukora iki hari ibindi bikorwa akora uretse umuziki canke icatumya anyaruka ni kubera anyarukire festival ayihejeza duca subira inyuma abandanye ibikorwa vyiwe sinzi ko abantu bibagiye canke sinzi je bantuka kuva 2007 Burayi mpora ngenda nkagaruka kuko isi c'est chez moi n'ahantu nataye uruzogi urumva ni muhira mugabo mbangiye nariya niomba urumva kubera ngo ibikorwa gusa hari n'igihe nza ngata bikorwa mfise mugabo nkabanzananye no kuraba umuryango inshuti abagenzi nkaba nkumbuye n'igihugu ciwanje c'amavuko numva c'est normal kuba ndi ngaha mugabo normalement ikintu canzanye cyane ni festival mugabo irashaka kurangira ubwo nyine ugasubiye inyuma birashoboka yego birashoboka irangiye nkasubira inyuma canke irangiye nkaguma ngaha nkakora ibindi bikorwa kuko ndafise ama projet menshi nkeneye guheraheza yego naho nyine ku ma projet ni menshi mugabo nturi kurabirekura bipanze gute Big Fizzo ko urabona ati arateba kandi akatubwira ama projet ahari ama projet umuntu wese ngira nta muntu abaho atafise projet nuko nyene projet iza kumugaragaro imaze gukogwa kuko deja byerekanye n'ijya je ndabiye kuri irya stati nta kamaro ko umuntu ko kuvuga projet ziwe ko boca bavyonona nazo nyene bakazonona zigasiba so il faut toujours juste kubita ko projet kawe gati projet yakwiye nginga ego mugabo sino ama projet arahari ego Bega Big Fizzo burya avuka mu muryango ukijijwe canke umuryango ntibakijijwe kandi ntibari n'abanyabyaha bego kizwa niki no kutakizwa niki kuko ubukijijwe ngo vyitwa yuko wama uri kuragenda gusenga wama uri kurabuza abantu ibibi mugabo kandi kuba udakijijwe urashobora kuba utagenda gusenga mugabo uhamagarira abantu no mu bibi oya ega nabaje bose baja mu misa dimanche bose ntibera kuko hariho n'ufati ya mbere mwijoro saa sita z'ijoro aja
kugira ivyo akora ibibagira ivyo agira mugabo akaba ari wo wa mbere kandi gufata inzira yerekeza mu misa niho usanga ari no ku murongo wa mbere so nibaza yuko gukizwa nukutagirira abandi nabi c'est pas parce que kandi kuja mu misa siko kuba ukijijwe cyangwa kuja imbere y'abantu ukasenga uri kurora amosozi siko kuba ukijijwe kuko antukana na Yezu zeshi sinabona yaja mu misa ngo ariko arasenga iminsi yose dimanche cyangwa deja dimanche nivyo bizaniye nivyo abazungu bizaniye urumva ari ku munsi nuko navuga ko umunsi wo gusenga wa vrai wanditse muri Bibiliya ko ari munsi wa gatandatu baca bavuga ngo ndumusabato et pourtant hariho benshi baja mu misa batazi nivyo bagiyemo bakurikira umupasteri gusa canke bakurikira abagenzi babo kubera basengera muri urwo rushengero bakajana juste kubera fanatisme batazi réellement ivyo bari mu canke benshi bakagenda ati reka bafisi bapfume bambona nanje ko mporanja mu misa canke mpora nsenga et pourtant aho bazobaza byinshi je no shima ujya muntu ataje mu misa mugwe bakora vyiza yemera yuko n'Imana ibaho yemera yuko umwana w'Imana ari Yesu Kristo ari we mupfiriye ku musaraba ari iki niki ataja mu misa kuko imisa je nibaza ku urushengero n'ugwa abantu babiri canke batatu abantu babiri bahuriye ahantu hamwe bagasenga abarushengero semiyo yuko je noja muri urwo rushengero rw'abantu babiri batatu bane basenga Imana nyayo basenga apana kubera ngo bariko bariyerekana ngo bariko barasenga ego Yuvuze yuko uba wemera umwana Yesu kemera kandi ukagira uko kwizera aho nubona yuko abantu babamizima mutavyumva ko no umuntu wese arafise ukwizera kwiwe none ubivaza ko babamizima batemera Yesu deja Yesu yandiswe kenshi yandiswe inshuro nyinshi muri Korani kusumbya nkuko Muhammad sallallahu alaihi wasallam yandiswe ego mu majambo make Big Fizzo ava mu muryango basenga kandi bemera je navutse kona naje ngo kwisi kubw'urukundo rw'Imana so kandi sindi ngakujije umuntu ngo ujya ntasenga canke ngo ujya niki canke iki umuntu wese n'ukuntu yemera Imana n'ukuntu yizera je sais pas mugabo je ubwiwanje ndazi yuko nizera Imana kandi ari we izonjija nimba nkora neza cyane nimba nkora nabi ego Yes ngo ni Imana tuyizere ariko kandi nga turi mu isi yanduye hari ibintu byinshi bishika ukavuga ati mbega je no bisimba gute ico Big Fizzo avuga ati jewe ici shetani kinkuriye imbere vraiment none namusabira n'ikigongwe ku Mana inde satani ya kunanije ko oya niye nibaza yuko hari n'ibindi vyaha twe nyene tumubeshera si ego nukuri hari ibindi vyaha tubeshera hari ibindi ari twebwe tuba tukeneye kubikora ego il est vrai yuko kuko oya kuko Imana yaduhaye libre arbitre niko bavyita urumva ni wowe ushwazisa ni wowe ushwazisa ukuntu tegezwa kubaho ni wowe ushwazisa iki na satani nawe akashaka gufatira nga kuri yo faiblesse yiwa urumva ko ni wowe ubanza kugira shwa urumva ni wowe ugira shwa urumva satani nawe akashaka gufatira aho nyene kakajya na faiblesse nyene kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu potere ambari Yes nuko reka cyo tugaruka ku byo festival mbe bajya baririmbyi bose tuzobabona hose tubabona Igitega tubabona Ingozi tubabone n'Ibujumbura bizovana n'ukuntu tuzobipanga ko sibajya gusa igariyo na benshi ngo tutashoboye kubashira kuri nuze kuri afishe mugabo bizovana ntara tuzoba tugiyemo tuzoraba vibe yabatise tugiye gutwarayo kandi tuzorabana vibe yo kuvuga ati muri yantu mbere yo kuvuga gupromoting uwo musani azoba ari ngaho igitusayego Yes tubwiye ikibazo cha Satbi ko bitakunze kubera ari mu mahanga na Natacha ari mu mahanga ukibavugisha abo bavyakiriye gute bavyakiriye neza cyane gose ego bavuga ati ngo hari ukuntu ngo Natacha ari ukuntu bitameze neza nugume ngo tubone ngo Satbi bimeze neza na Fizzo kwa Natacha bitameze neza gutega mwebwe ibi binyuma yenuze ya rido ntavyo muba munzi niyo mpamvu mvuga nti abarundi bamwe bamapana bose hari abarundi bakunda gapfa urumva hari abarundi bakunda gapfa hari abantu bakunda guteranya hari abantu babashiramo inzigo abantu kandi atari ivyo za content zabo bahora bavuga
jana Natacha nta kibazo twigeze kuba niki canke iki sinovuga yuko ngo narigeze kumushirira inzigo ngo ngira inzigo canke ngo duhure ndege kumuramutsa canke nohura n'umwana wiwe abana biwe ari abana banje ngo ndabakorera ikibi no kuko muri entertainment challenge irakenewe c'est normal sinovuga yuko nkuko novuga ngo nohura na Satubi ngo nce ndamukorera ikibi ngo kubera ngo hacana uwaka muri nuze muri mu media mu social media canke iki no kuri urwo rugero deja nta na kimwe tuko turafa ama 6 tuzasiga ahubwo reka nimba hari kuba tuvuga ati tunajenga bima etage tunafanya nini aho unaona te huyu anakia kunivurugia bugari vraiment ifoni mukande buto unasikia ariko nukuri sinovuga yuko mbwa ndiko ndavuga ku gato kiwanje sinovuga yuko nigeze gushirira inzugo n'umuririmbyi numwe aya ku gato kiwanje ariko sinzi kuri birashobora kuba biba mugabo nawe nyine urukundo ruratandukanye ako wobona uti jewe kuri mwese ndabakunda mugabo habonetse idiri uwo noyiha entre Lolilo canke Satubi muri uwo mwanya noyiha umuntu muri uwo mwanya noyiha umuntu ari kuri trend kuko ni business ese noraba ngo naka ngo kubera naka tuvuga ngo naka turicarana ngo tukasangira nora kuko abari business abara kazi mbona yuko ari bo yobishobora kuduserukira akabikorana neza akakanya turiko turavugana Lolilo na Satubi noyihande bivana naho buba bagiye donc ni diri kandi bose barashaka amahera kandi ni umugusavye ntagusavye ngo ababizi agusavye ntorera muri aba babiri gusa uwo ntwara hariho kubikora neza hariho no kuvuga ngo biba bivana n'iryo diri canke ngo diri ntiyobrige ikintu na kimwe yakubwiye gusa ntorera umwe araoblige numva ko ari diri araoblige arashobora kuoblige akavuga ati jewe uravye amateka y'umuntu cyangwa ukarabi nkomeza umuntu ashiramo mu performance cyangwa iki niki ego giteramo giteguwe mu buyenzi ça dépend na mu buyenzi no ushaka kuvuga ko Satubi mu buyenzi batomukomera induru oya harabaho karusho ariko bavuze mu buyenzi none Lolilo no raja mu kanyosha gakubita concert abantu bakuzura bakagira acha bitu yayivura none ntakuconganisha yes nuko urumva neza yuko ari diri nyene ashobora gutora uwo mwanya nyene umuntu abakenewe ariko kandi kubwa Big Fizzo twizera neza yuko igiteramo kiko kirategurwa festival ya mbere ni ya kabiri gushika ku ya gatatu abo baririmbyi bose bahari tugiye kubona iki kuri igira kane mu ndoto zawe kuko ikintu kikura ku munsi mu ndoto zawe ushaka igira kane izo bimeze gute Jesi no kubwira indoto zanje kuko sinzi ndafise ivyo ndota ndafise ivyo shamba shaka gushikako mugenzo bishikako nzobivuga kuko ni festival ikintu nyamukuru ni festival de l'indépendance ni ikintu cyo gushigikira cyo kwihayagiza ko twavuye mu nyororo twagize iki abantu hari intwari zapfuye ku bwacu zasesha amaraso ku bwacu urumva ni ikintu nk'umurundi ni ikintu cyo kwishimira buri mwaka wose urumva navuga nti no kubera ata festival de l'indépendance ibaho kubera ko moi je peux pas le créer nkai créer nuze muri rwa rukunde muri kwa kwerekana nuze support y'abandi baririmvyi canke iki urumva ego sino sukuvuga ngo umuntu ngo kenshi ngo abikora for money no ikintu cyambere ni kujya nijya fierté ya mbere je nico dukorera festival normal twitege indirimbo shasha kuri festival canke nizi nyene tuzi uziza mbe uziza yani maningangari hejuru ya ngangari toza hari indi iri ava ya ngangari itarasoko uyibukiye ni nyinshi cyane nyinshi za bigwi ya ava ngangari soka uyibukiye gadi oya Davidi hamejya yindi kwanza yayagize igihugu kwanza ivuga cyane kuvyerekeye igihugu hangama rero twitege yuko hari yindi canke ninyene zihari oya bon je sais pas bizovana na mood nzoba ndimwo kuko deja nanga kuko na deja nangangari abantu batangiye kuyumva ntarayishirira ku mugaragaro urumva bizovana na mood bizovana n'ukuntu
nzoba meze muri uwo mwanya ukuntu vibe yaho hantu izoba imeze mugabo sino ibikorwa ndabifise byinshi cyane nokubwira yuko mfise n'indirimbo n'ubu anye mvuze nkuko nasohoye double album n'ubu nshatse nogira double album umva nuko gusa umwanya wabyo utaragera kandi hari n'ibindi nkene ndindiriye hanze z'amakolabo urumva byanse naho mbonye bantebeje kuko nari nemereye deja abantu ko umwaka utazorangira ntarabaha album urumva ndiko ndabona tuko turegereza deja twagufyemo kabiri urumva hasigaye amezi 6 umwaka uhere urumva nkorana nabo ngaho hari igikorwa tuko turabona kimota ubu vuba stamina tucitege ni featuring ni Big Fizzo featuring stamina cyangwa ni stamina featuring Big Fizzo Ivyo wabikuye he ngo stamina featuring iki Big Fizzo ni stamina featuring Big Fizzo ego indirimbo ya Big Fizzo yes indirimbo ya stamina abari Big Fizzo featuring stamina wabyo bisaba nuko buradukurikirana ariko kandi urumva yuko ari we yaje kandi aje kuyirondera Big Fizzo yarabinsavye kandi nanje kuko ashujya mugabo ndamwemera urumva reka nshimire Saido kubona yaduhuje muri irya joro umva kandi nawe nyene yarasanzwe azinye nawe ati okay nasanzwe twahuye na legend kandi kintu nashimye nuko atishira hejuru nuko ameze donc sinzi ibyo bavuganye n'abantu yo aca nsaba yuko tukorana nanjye nzoca profitiramo nanjye ndamusabe featuring ni win-win win-win ananiomba na mimi namuomba yes bugabo Big Fizzo bamuvuga ati ntakunda cyane gukurikirana ibintu by'ama featuring why batangiye kubivuga ati Chameleone yari ngaha aramureka aragenda mugabo kabona abandi baririmbye iyo haje gusa umuririmbye aca mufatiraho ngo Big Fizzo afise akantu uko umuntu ngo abandi kwanda basina bamurondera arabizi nagiwe ego tiyemeye nta muntu yo kwemera su kwiyemera negativement ari kwiyemera positivement yo turavuga abarinzi baciye ngaha Alikiba turavuga qu'est-ce qui Alikiba waratubonye turi kumwe naragiye no muri Tanzania nimba igikorwa bitakunze ko dukorana igikorwa kandi iyo umuririmbyi yaje c'est pas obligatoire ngo c'est pas obligé ngo mukorane nawe bivana na vibe y'umuntu bivana n'ivyo umuntu akora urumva sinkanuze uza ngaha nuze ngo ce ndamubwira dukorane parce que ari ntuze nta atari vibe wanje ntibishoboka urumva qu'est-ce qui te dit ko ndirimbo je na Chameleone dufise turi kumwe urumva yuko ari ibintu twihenda c'est pas ngo kwa kundi okay hari abandi basaba featuring ukwabo muri system zabo nanje hari ukuntu nsaba nuze je sishobora kuja nkubita pfukamyenga nereka abantu bose shaka featuring no muntu yo kuraba akavuga ati nabaguma nkurikirana c'est quoi ça yes iyo uvuze yuko ari umuntu abikora nkuko ninde yo babikora oya barahari benshi akarorero ni benshi barahari ni benshi yofuma basha afyeta isi hasi bakaronke collabo ku nguvu urumva moi je peux pas faire ça je suis désolé je peux pas faire ça doya umuntu mukorana nuze featuring aguha agaciro avuga ati umugabo so gufyinako ego non sérieusement et je suis désolé pour les artistes babikora et pourtant il y en a plein des artistes babikora na makamasi anatoka makamasi yes akanila kabo bagiye bateye wese uko baradukurikirana Big Fizzo je ndagushimire cyane ku kanya baduhaye ariko kandi ndanabifuriza kubandanya muroranirwa ni festival ikirategurwa le 7 ni Gitega le 8 le 7 ni Ngozi le 8 ni Gitega hama ni Bujumbura le 9 yes Big Fizzo je reka ndagushimire ariko ugenda unyishuye oya gusa canke ego nuze hamwe Brarudi yo guhamagara Fizzo yogenda oya cyane ego bivanye n'amahera impaye oya bivanye n'amahera impaye ego bivanye n'amahera impaye ego oya bivanye n'amahera impaye ego ko bakaraciyemo kamahera agaki akantu muvugane ko mahera hama nika cyamwe Big Fizzo ntiyashima oya cyo kiragoye kwishura cyo kibazo utanani utajibia pepo
Wacu mu muyaga. Waruvuze gute ico kibazo cha Werigeze kurondera nicacamo ikibazo cerekeranye amahera. baza shape. Urashobora kubandanya umbaza wasi bya Festival de l'Independance s'il te plaît kuko nivyo bikenewe muri uwo mwanya. Yes, nuko festival twababwiye sugusiba Fizzo reka ndagushimire. Reka nenda bashimire reka nshimire abantu bariko baturaba si tunshimire abaziza kudushigikira. Hama namwe mutazoronka umwanya ntaco mugabo muzo mu partager mu commentaire mu bibwira abandi bantu babishigikire nkuko turabarundi biteguye n'abarundi biteguye na bene wanyu urumva so mudushigikire hama thanks ku bantu bose baba baduha sponsor thanks ku bantu bose baba basi baradutereye n'iciyumviro Imana bahezagire cyane thanks ku radio thanks ku Indon TV naho yandiye amahera pasteur bagenzi ni pasteur bagenzi thanks kuri nuze yawe uko waragize yarariye mugabura oya je nari nsanzwe nzi wangu oya nari nsanzwe nzi shish oya ntiyari gushiramo ibitazwi wangu oya je nari nsanzwe nzi je nasanzwe ndiho ku Indondi ntiyari bwaweho sasa unaona nani ngine mimi kwa stare mbere ya Indundi nubu ndacara umusare ko Indundi nubu bananyamukorana ni Indundi TV nuko tuko turakorana nuhanyene rega ni muri entertainment nahanyene badapfuye badashaje nuko bariko barakora yes reka tubifuriza ibihe byiza badukurikiranye nibiye byiza cyane cyane mwese mudahengeshanya kudukurikirana kuri Indundi TV ni Big Fizzo tugende kumushigikira ni ngaho hagati mbe burya Ngozi na Gitega ahantu Ngozi na Gitega ubona ati ahantu kweri niyo bankunda cyane oya je hose bon umuntu yankwa na bose kandi ntakundwa na bose urumva c'est normal sinshaka kuvuga ngo Ngozi ngo barankunda kurusha nuze no oya jewe ndamutoreye ngaho Igitega muhora werekana yuko mukunda umuziki cyane cyane ndetse no ngaho Ngozi mwamaze gufatisha ibijumbura kuri Nueva ni mu Kinama toto amakamba mpaka Kinama yes reka tubashimire tubifuriza ibihe byiza si wa makamba tutendele niko métis noir niko métis noir amna cha makamba ntara ni mwava mu Bujumbura bava mu ntari ya Burundi oya je navukiye Bujumbura mugabo papa wanje asanzwe avukira Burundi mugabo Burundi kera ubu anye ni mu Rumonge ahantu yitwa Iburambi ikiganiro cyagutse akinyemerere cyo kumenya Big Fizzo ninde murakoze cyane